Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны уажәшьҭа хышықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи. Афонд ԥхықәкы хаданы иамоу уи ацхыраара зҭаху ауаа адгылара рыҭара ауп. Иара шьақәгылоуп аҟәшақәа рыла: ани амаалықьи, аԥеиԥш, агәыразра, агәамч, ахәыҷқәеи атеатри, ақәранҵыра, агәабзиара, адырра ҿыц уҳәа рыла. Хышықәса ирылагӡаны ацхыраара рыҭан 2697-ҩык ауааԥсыра, аҩнымаҭәахәқәа рыла еиқәыршәан 27 ҭаацәара, ацхыраара рыҭан аа-школк, аха ари аҿы аангылара ргәы иҭам афонд аусзуҩцәа. Иахьа Аԥсны абри акризис иҟалаз нас зегьы ирныԥшит, аха убри акризис иахәамԥшӡакәа зегь дароуп, афонд иҟанаҵаз ҟанаҵоит, иалшоз аус зегьы иреиҳау, ҳаб зегьы реиҳа, абри ани амлак ҳәа, убри апроект акагьы агымхаӡеит, ишынарыгӡац убыс инарыгӡоит. Уи адагьы акультура аганахьала ахәыҷқәа атеатр ахь иааргоит, алахҭыра дырбоит. Зегь рыла, нас, маҭәарла мацара ирыцхырааӡом, акультура аганахьгьы ацхыраара рырҭоит, аҵара зҵо ахәыҷқәа ирыцхраауеит. Асоциалтә политика аҟәша инанагӡо аусқәа ируакуп згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Иахьатәи амш азы аоперациақәа рзырухьеит 17-ҩык, уи иабзоураны аныҟәара иалагазгьы маҷҩым. Афонд аусурақәа ируакуп ДЦП змоу ахәыҷқәа рыхәшәтәра. Урҭ ахәыҷқәа Ермантәылаҟа иаҳшьҭуеит, уантә аҳақьымцәа арахь иааҳгоит, ахәыҷқәа гәарҭоит, нас ацхыраара зҭаху, операциа зҭаху уахь иаҳшьҭуеит. Афонд иамоуп ахатәы журнал «Аԥсынтәыла, сара стәыла». Иҭыҵуеит иара шықәсык ахь ҩынтә. Ари ажурнал ианыԥшуеит афонд аусура. Ԥсышәала ауп ишҭыҵуа, аха афонд асаит аҿы икнарҳауеит аурыс, англыз, араб, аҭырқәшәахь еиҭаганы. Редакторс дамоуп аҭоурыхҭҵаара дыррақәа ркандидат Гәырам Амқәаб, ажурналист Сырма Ашәԥҳа. Ара иазгәаҭоуп аҵарадырра, акультура, арепатриациа, аекономика, насгьы шәара ишыжәдыруа еиԥш, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахадара, аусзуҩцәа лассы-лассы аҳәаанырцәҟа ицоит, уантәи асасцәа рахь ааԥхьарақәа раҳҭоит, аконференциақәа мҩаԥысуеит. Нас уажәааигәагьы афонд ахадара Иорданиа иҟан, уи иазку аматериал ахԥатәи аномер аҿы даараӡа ихаҭәааны аҭыжьра ҳгәы иҭоуп, нас иара иазҳархиахьеит аматериал, лассы, иаҳҳәар ҳалшоит, мышқәак рыла ажурнал аҭыҵра алыршахап ҳәа. Ажурнал адизаини асахьақәа рылеи еиқәлыршәоит аграфикатә дизаинер Нелли Берулааԥҳа. Хышықәса ирылагӡаны апроект «Ани амаалықьи» ацхыраара рынаҭеит 1180-ҩык ахәыҷқәа. Иахьа араҟа иҭоу амаҭәахәқәа маҷк рҽырыԥсахит, уажәы ишәҳарбоит. Ажәакала, ахәыҷы дании актәи амш инаркны ацхыраара изҭаша амаҭәахәқәа рыла еибыҭоуп иара. Камила Гервалԥҳа, Леон Арлиба, Шьыжьбзиа, Аԥсынтәылаз.